Muy buenos días. Este 1 de abril, martes 1 de abril, señores, el cuarto mes del año. Estamos en primavera. Miren qué sol esplendoroso. Estamos en primavera y fresquecito todavía, sí, Yolanda. Sí. Estamos en primavera y las alergias lo saben. Los Ay, que sufren sí, de sí, alergia, sí. ahora en esta primavera, al inicio de la primavera, lo sienten, ese cambio de estación. Pero buenos días, qué bueno que estamos aquí para una nueva jornada en este despertador de hoy martes. Sí, con muchísimas informaciones, detalle del último de los feminicidios, 17 en lo que va del año 2025, penosamente. Ayer lo reportábamos, Sandy Cuevas, mientras estábamos aquí en vivo en El Despertador, estaba allá en el sector próximo a San Isidro, donde ocurrió esta tragedia, pero... Sí, este mes de abril apunta a ser muy productivo en noticias. Sí, así Mañana el Ministerio Público va a presentar, a finalizar el cierre de sus conclusiones. Exactamente, y su petición de qué es lo que solicita a los jueces en cuanto al caso Antipulpo. Ya el Senado entrevistó a los aspirantes, exactamente, a formar parte de la Cámara de Cuentas, y también están señalando que la próxima semana, para el 7 de abril, se juntarán ambas cámaras para decidir. En comisión, sí, van a fusionar las 5 propuestas de Código Penal, y los legisladores esta vez están dispuestos a poner el pie en el acelerador, ¿verdad? Sí, exactamente, pero están hablando de vistas públicas, etcétera, etcétera. Bueno, ahí tenemos a Ana Paula González, quien nos está esperando con el primer boletín. Adelante. Ministerio de Interior y Policía presenta. Muy buenos días, Yolanda, Nomitil, y buenos días para todos los que nos acompañan desde tempranito en El Despertador. Iniciemos de inmediato con las principales informaciones de las últimas 24 horas. Tras los desórdenes que se vivieron luego de la marcha de grupos nacionalistas en Friusa, el presidente Abinader garantizó que se puedan realizar todas las manifestaciones que quiera la población, siempre y cuando se hagan en orden y en paz. El Grupo Antigua Orden Dominicana anunció una nueva marcha el próximo 24 de abril hacia el Palacio Nacional. Asimismo, el empresario Santiago Matías llamó a manifestarse el 27 de abril tanto en Friusa como en el barrio Matamosquitos, en Bávaro. Las 32 personas detenidas durante la protesta en Friusa aguardan ser depurados o procesados en el Palacio de Justicia de Higüey. Mientras grupos nacionalistas insisten que Friusa está bajo control de haitianos, residentes de esa comunidad lamentan que el barrio se convirtió de manera acelerada y sin planificación en hogar de miles de personas y con una amplia actividad comercial, pero sin el desarrollo de Punta Cana. Cambiamos de tema. Los 15 preseleccionados a integrar la Cámara de Cuentas fueron entrevistados por una comisión especial del Senado que, ante los reclamos de la oposición de que el PRM se impuso en la preselección de finalistas al órgano fiscalizador, garantiza que se escogerá a los candidatos mejores calificados. De momento es lo que tengo. Retorno con ustedes. Buenos días. Ministerio de Interior y Policía presentó. Muchísimas gracias, Ana Paula, por este boletín. Y bueno, nosotros de inmediato los martes, señores, Ana Mitila, tú y yo, los martes, sí o sí, tenemos a Luis Abinader con la semanal, porque siempre todo lo que dicen los presidentes es noticia. Y si hay una cita fijada con los medios de comunicación cada lunes, pues nosotras los martes siempre tenemos un punto sobre lo que comentó el presidente Abinader. Y sobre todo lo que comentó después de la expectativa que generó el bendito hoyo de Friusa, que nadie sabía
dónde estaba, nadie sabía que existía un paraje que se llama Matamosquito. Oye, está bueno eso para una novela, ese nombre. Sí, es buen Bueno, pero nombre. es descriptivo de qué es lo que se vive ahí. Bueno, ayer justamente en la semanal el presidente se refirió a la manifestación porque recuerden que poco al final hubo como algunos escarceos y se acusó a la policía de uso de la fuerza para dispersar manifestantes que decían que no les permitían acceder al área conocida como Matamosquito, pero que de acuerdo a lo que decían las autoridades, el perímetro de la marcha, según lo que se había solicitado por los organizadores, no incluía esta zona. Pero vamos a ver lo que dijo el presidente ayer en la semanal, claro, y entonces seguimos con el comentario. Este gobierno no va a permitir desorden. Pueden protestar lo que quieran con orden y en paz. Que quede claro eso. Y hemos hecho todo lo que podemos hacer y vamos a seguir haciendo mucho más, porque el más preocupado por el tema de migración soy yo, que lo he demostrado en estos años. El gobierno no va a abrir el espacio aéreo. Es más, quiero anunciar o quiero informar que la situación de Haití de seguridad hoy, una comunidad llamada Mirebalais cayó en manos de las bandas. Bueno, ese sí es eso último que comentaba el presidente, sí que es una inmensa preocupación, porque en la medida en la que la situación de Haití se hace más inestable, más crece la presión sobre la República Dominicana. Pero esta mañana pensaba en una decisión que tomó un juez en California para detener la disposición de Trump de quitarle, exacto, el permiso de estadía temporal a más de 200,000 venezolanos. Y todas estas situaciones combinadas, no solamente lo que pasa en Haití, lo que pasa con los migrantes en los Estados Unidos, de Venezuela, de Haití y los propios dominicanos, crea presiones porque cambia la dinámica interna. Es decir, estas personas, en el caso, por ejemplo, de Venezuela, donde tenemos aquí en República Dominicana una fuerte presencia de venezolanos, si la condición en su país se complica o sigue complicada y en los Estados Unidos les retiran los permisos, pues es lógico pensar que uno de los lugares donde van a procurar llegar es a la República Dominicana. Y nosotros somos y hemos sido un país tradicionalmente muy abierto, tenemos una presencia incluso de nacionales de distintos países que se han adaptado y que han tenido una participación estelar. Y puedo pensar en esa ilustre trabajadora, por ejemplo, comunidad china en la República Dominicana. Nosotros tenemos una tradición de recibir personas. Sin embargo, cuando recibimos muchas personas de varios lugares al mismo tiempo, se crean tensiones internas. Y eso es parte de lo que hemos estado viendo. Al presidente, eso es una mala noticia, decir que otra comunidad más cayó bajo el peso de las bandas en Haití. ¿Qué se va a hacer en Haití? Sinceramente, señores, yo no sé. Mi esperanza es que el hallazgo de tierras raras haga que verdaderamente la comunidad internacional, que se mueve cuando le interesa algo desde el punto de vista económico, tenga algún tipo de participación mayor, porque los esfuerzos que se han hecho hasta ahora, evidentemente que no han sido suficientes. Sí, bueno, mientras tanto tenemos que ver qué vamos a hacer aquí en República Dominicana, ¿verdad? Porque no podemos decidir los que nos viene, no podemos controlar lo que nos viene de afuera. Podemos controlar lo que nosotros, como nosotros reaccionamos, no podemos controlar la presión de afuera. Sí, sí. Pero igual que tú, bueno, igual que lo expresó el presidente Abinader, tenemos que coincidir en inquietud por lo cerca que está esa zona de esa localidad haitiana, no muy distante de la provincia, de la frontera de República Dominicana con Elías Piña. Los que hemos estado por ahí recorriendo
ese pedazo de frontera es desierto, tú no te encuentras apenas con nadie. Eso es lo que se llama tierra de nadie. Entonces, tú piensas, tú te imaginas la frontera custodiada con tanta propaganda, con tanta nota de prensa que llegan, que inunda. Tú te imaginas bueno, que hay un guardia ahí vigilando cada 500 metros o mucho menos. ¿Y qué va? Digo, esa no es mi experiencia es que ahí no hay nadie, que ahí puede pasar cualquier cosa. Y a propósito de eso, cuando uno pensaba que ya en Dajabón tenían, porque eso se había anunciado, las cámaras para reconocimiento facial. Exactamente, para una manera de cómo identificar a las personas, independientemente de los documentos de que porte esa persona. Entonces, ayer, pero nos enteramos que están instalando las cámaras. Entonces, ¿en qué estamos? Si tenemos casi 5 años hablando de frontera, hablando del reforzamiento, hablando del muro, hablando de que estamos seguros. Bueno, a Dios que nos agarre confesado. Bueno, eso sí es verdad. Y lo que faltaba, esta plaga, ahora, como la plaga bíblica, resulta que los convocantes de las marchas de Friusa quieren otras marchas. Parece que se dividieron. El señor de la antigua orden dominicana está convocando para una concentración frente al Palacio Nacional, mientras que el empresario Alofoque está diciendo, Santiago Matías está convocando otra marcha para que vayan otra vez a Friusa y a Mata Mosquito. O sea, ¿a qué que estamos jugando? ¿A qué que estamos jugando? La marcha que, bueno, también ayer, estando aquí, vimos cómo salió la convocatoria para la marcha esa del 24 de abril. Esa marcha, por tratarse de un día de semana, es jueves. Y aquí en la capital, eso va a ser un trastorno grande en términos de tránsito, porque ellos fijaron un punto de encuentro y la idea es que vayan marchando hacia el Palacio Nacional y como mencionaba Sana, hay diferentes convocatorias. Sí. Lo que pienso es que tiene que haber una manera de analizar de forma calmada, sensata, todos estos movimientos, porque evidentemente hay como unas emociones que están a flor de piel, que hay grupos que se están parapetando en esas emociones y otros estimulando esas emociones, y yo no sé si socialmente nosotros lo estamos gestionando correctamente. Ahorita en un rato vamos a conversar con Luisa de Peña, directora del Museo Memorial de la Resistencia, porque a mí me preocupa no el nacionalismo, porque a diferencia de personas que dicen que encuentran que el nacionalismo es malo o que piensan que es nocivo, yo creo que todo lo que pueda levantar buenos sentimientos por la tierra que nos vio nacer, por el uso de nuestros símbolos patrios, es bonito, siempre y cuando lo hagamos de manera cívica, propositiva y respetando los valores que le dieron nacimiento a la República Dominicana: Dios, patria y libertad. Entonces, para nosotros es muy importante poder entender por qué razón se puede desviar algo positivo o que podría ser positivo como el nacionalismo y caer en extremos. Y por otro lado, no hacemos nada con negarlo, tampoco, porque eso no nos ayuda a gestionar bien estas emociones. Entonces, ¿qué pasa? Que
la gente se pone como exaltada. Tú tocas el tema, tú dices cualquier cosa, inmediatamente te quieren colocar si tú eres pro algo o anti algo, lo cual me parece una manera sumamente reduccionista de ver la vida y ver la sociedad. Uno tiene que creer en los valores, yo creo en los valores democráticos porque esos son los valores fundacionales de este país. Claro. O sea, yo no soy ni monárquica, pertenezco a la República Dominicana, soy republicana, creo en esos valores que dieron formación a la nación, y me parece que podemos discutir sobre los valores sin tener que denostar a los demás. Entonces me preocupa mucho estos extremos que se están dando, y lo que más me preocupa en términos personales es la glorificación que estoy viendo de uno de los nacionalistas que más uso propagandístico hizo de los valores, y que eso nos llevó a una tiranía de la que todavía estamos tratando de recuperarnos, que es Trujillo. O sea, como que nacionalismo lo amarren a glorificar la figura de Trujillo, que sí, que levantó el nacionalismo, pero con un propósito bastante oportunista de propaganda para poder establecer su reino de fuego y terror durante más de 30 años. Así es, así es. Eso sí me preocupa. Estoy de acuerdo contigo, Yolanda. Cada cual tiene su percepción de lo que es nacionalismo, particularmente lejos de... No creo en un nacionalismo que solamente se concentre en enarbolar una bandera o lo que llaman símbolos patrios. Creo que nacionalismo es no llenar esta ciudad, este país, nuestras playas de basura. Nacionalismo También es no cortar los árboles sin piedad, sin compasión, sin respeto a las leyes. Nacionalismo es no parquearse a ambos lados cuando eso provoca que los demás no puedan transitar, etcétera, etcétera. Nacionalismo es cumplir con las leyes, aunque a veces eso hasta nos perjudique en términos personales. Pero nacionalismo es también pensar en el otro y no esto que se ha dado en esta época de redes sociales, de incentivar el odio, el rechazo al otro. Y a veces hablamos mucho en este país de racismo, que si hay o que si no hay, pero en conclusión lo que hay es un rechazo, un odio hacia el que es pobre, al que tiene menos que yo. Parece ser, porque nunca he oído a esos que se llaman nacionalistas quejándose de los multimillonarios haitianos que tienen inversiones en estaciones de gasolinas, en bancos, en diferentes esferas de la vida económica de este país. Ahí no hay nacionalismo. Bienvenida a la inversión extranjera. Cambiamos de tema por un momento y vamos a ver algunos cortes de qué pasó ayer en el Senado de la República, porque estaban pautadas las reuniones de comisión con las entrevistas para aspirantes de la Cámara de Cuentas. Obviamente estábamos ahí en SIN y vamos a ver qué nos trajeron nuestros compañeros desde el Congreso. Finalizadas las entrevistas, nos reuniremos para ver la evaluación que hicimos cada uno de los senadores y tomar la decisión. Vamos a escoger de los 15 postulantes que están ahí. Vamos a tratar de escoger los 5 mejores. Ahora, si cometen errores, así mismo lo vamos a traer aquí a un juicio político. Estoy segura de mis propuestas, estoy disponible para todas las entrevistas que sean necesarias, todos los cuestionamientos que sean necesarios. Vengo preparada con los fondos del Estado, del país, porque he estudiado en instituciones públicas todo el tiempo y ahora puedo aportarle al país, ayudar a solucionar un problema. Yo estoy presente. Bueno, ahí están algunos de los postulantes y no debiera ser tan difícil
escoger a 5 personas con un currículo que refleje para qué es que van a la Cámara de Cuentas. He visto los currículos de algunos o de la mayoría, y la mayoría son abogados, son expertos constitucionalistas, etcétera, etcétera, etcétera. Una minoría son expertos graduados en contabilidad y con experiencias en auditoría. No hay que ser un genio para pensar que necesitamos personas, aparte de sus dotes morales, éticas, idóneas, que sepan cómo se hace una auditoría, que sepan los elementos fundamentales de la contabilidad, porque eso es lo que van a hacer en la Cámara de Cuentas, hacer auditoría y fiscalizar a los que van al terreno a levantar los datos y hacerla. Los órganos colegiados son complicados porque se necesita todo eso que tú dices y además espíritu de cuerpo, o sea, crear como ese ambiente en el que se pueda trabajar en equipo, porque órganos colegiados donde hay estancadillas y tú sabes, y esas agendas de que yo quiero lograr tanto y te voy a bloquear lo que tú presentas, y si este plan de auditoría favorece a Menganito o a Sultano, eso tiende a crear todo tipo de obstáculos para que al final no se pueda ver el trabajo. Y miren, esta Cámara de Cuentas actual, que todavía está hasta que sea sustituida, pues ha tenido serios cuestionamientos, y una de los más graves cuestionamientos tiene que ver justamente con cómo se manejaban las cosas desde la cabeza de la institución. Quien vaya a presidir la Cámara de Cuentas va a tener que hacer un trabajo importante, no solamente para generar ese espíritu de cuerpo en el pleno de la Cámara, sino también para tratar de levantar la moral de los empleados de la misma Cámara de Cuentas, que ha estado muy afectada. Y todo eso es importante para poder rendir buenos resultados, porque finalmente ese equipo que surge de esa selección, que todo el mundo dice que va a ser Emma Polanco que va a presidir la Cámara, ese equipo que surge de esa selección va a liderar a toda una base de empleados que son los que hacen los trabajos de campo. Yo no sé si ustedes han visto cómo es que se hacen las auditorías de verdad, cuando la Cámara de Cuentas se muda a una institución y se instala en esa institución por meses a levantar papel por papel, a pedir informaciones, a sistematizar, para compilar, para luego llevarse y analizar. Es decir, son los empleados que se trasladan a las instituciones, los que trabajan en declaraciones juradas. O sea, son esos empleados los que hacen el trabajo, pero lo tienen que saber liderar. Sí. Tiene que darle desde arriba, tienen que darle a ellos las herramientas para poder realizar su trabajo. Sí, y en esa misma tesitura parece que están ellos, porque algunas de las entrevistas que vimos ayer, de las declaraciones recogidas por la prensa, hablan de eso, del trabajo en equipo, que fue lo que faltó. Bueno, en la antigua Cámara de Cuentas faltaron muchísimas cosas, pero entre ellas, eso fue lo que tú acabas de mencionar. Yolanda, pero ahí tenemos a don Bernardo. Ay, sí. Sí, con el tema que nos toca siempre, el tema perenne, sobre Haití y la situación. Adelante, don Bernardo, buenos días. Muy buenos días. En más de una ocasión he sugerido por esta vía que la forma de eliminar las bandas criminales en Haití es a través del uso de mercenarios, ya que a través de Naciones Unidas no ha habido posibilidad de resolver eso. Primero porque el gobierno haitiano reconoce a Taiwán, entonces China pone bloqueos
en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas. Los soldados que están ahí de gana, pasa el tiempo y no resuelven nada, y más bien aumenta la presencia y el control de las bandas en Puerto Príncipe. Y yo hasta fui específico y sugerí que entre los mercenarios la empresa más importante era Blackwater, que había funcionado como mercenarios en Irak y en Afganistán. Bueno, pero ahora ha surgido un elemento que hace mucho más urgente resolver el problema de las bandas. Y es que el gobierno norteamericano ha eliminado el TPS, el Temporary Protective Status, el estado de protección temporal por medio del cual unos 500,000 venezolanos, cubanos, nicaragüenses y haitianos podían quedarse en los Estados Unidos dados los problemas políticos en sus países de origen, y a eso se agrega unos 100,000 bajo el sistema de parol que tienen hasta el 25 de abril para volver a su país. Imagínense, devolver más de 100,000 haitianos a un país que está en guerra civil. El gobierno norteamericano hasta está en una campaña de persuasión a través de anuncios por televisión para que esa gente se regrese voluntariamente y no tengan que buscarlo la migración, que allá se llama el ICE. A la gente de ICE han dado hasta cuotas. Usted tiene que encontrar y deportar máximo un mínimo de tantos semanales. Ya el consulado dominicano en Puerto Rico reporta que hay dominicanos que tomaron la yola, que no tienen ni siquiera pasaporte, que van allá a buscar formas de poder regresar al país voluntariamente antes de que lo agarren. Pero hay otra noticia importante. Durante la juramentación de Trump, no es para nada usual que estén presentes jefes de Estado, pero sí estuvo el presidente Noboa de Ecuador y su esposa. Y la semana pasada la prensa reportó que Noboa se había juntado con el señor Prince, que había sido el fundador de Blackwater, ya no trabaja ahí, la empresa ya tiene otro nombre, con la idea de llevar mercenarios a luchar contra las bandas en Ecuador, donde, por cierto, dentro de pocos días hay unas elecciones donde Noboa pretende reelegirse. Pero también la prensa habló de que el gobierno de Noboa, para estimular a que fueran esos soldados, lo cual requiere aprobación del gobierno americano, entregar de nuevo a los americanos la base naval de Manta, que fue usada por muchos años por los americanos como sitio para tratar de controlar el flujo de drogas en la región. Pero más allá, hay algo nuevo. Se está hablando de que el gobierno norteamericano envía tropas americanas, no mercenarios, sino tropas. Y para adelantar esas negociaciones, este sábado pasado, el presidente Noboa cenó en Mar-a-Lago, la casa de Trump, en la Florida. Que vayan a Ecuador, ya sea mercenarios o soldados norteamericanos, eso facilitaría que en Haití vayan mercenarios o hasta soldados norteamericanos. Ya el gobierno de Trump ha clasificado a los carteles mexicanos como grupos terroristas, y el presidente dominicano también ha hecho lo mismo con relación a las bandas en Haití. Y eso facilita el asunto porque la forma de luchar contra terroristas da unos márgenes de maniobra mayores que luchando contra no terroristas. Y hasta rumores hay de que ya en Haití hay o fuerzas especiales o mercenarios. Vemos que un dron sobrevoló al famoso barbecue y este se quejó. ¿Quién sabe lo que va a pasar? También tenemos un problema, pero no hay tiempo para tratarlo, el esfuerzo norteamericano de que los médicos cubanos que están en Haití y en otros países cesen allí cuando realmente son gente muy populares, tan populares como lo fueron y lo siguen siendo los miembros del Cuerpo de la Paz y los médicos norteamericanos
que trabajan en Haití auspiciados por grupos religiosos. Y ustedes que tengan un tranquilo y religioso día.